In a land far away lived a magical people called the Māori. Set in the forest were two trainee tohunga, listening to their tutor's astral travels into the future. He told them about talking to people on a telephone? Hmm? Driving a car? Amazed and bewildered, they too wanted to experience this. So they asked him if they could go. He agreed, and off they went. Ā, ka pai, kua tae tātou. Ko te rūma horoi tēnei. He puoto tēnei. He uwhiuwhi tēnā. He wāhi tuku para tērā. Mm. Matua, he aha tērā? He pani niho tērā. Mm. E koro, he aha tēnei? He paraihe niho tēnā. He aha tēnei? He hopi tēnā. He hopi tēnei? Hmm. Ko te rūma moe tēnei. He moenga tēnā. He kāpata kākahu tērā. He paraikete ēnā. E koro, he aha tēnei? He pani ngutu tēnā. E koro, he aha ēnā? He kākahu moe ērā. Mm. E koro, he aha ēnei? He paraihe, he heru ēnā. E hoa mā! Kua haere tātou. Ko te kihini tēnei. He tēpu tērā. He pāka makariri tērā. He tō tēnei. E koro, he aha tēnei? He pēke paura parāoa tēnā. Oh, ka pai. E koro, he aha tēnei? He tahitahi tēnā. E koro, he aha tērā? tīkera tērā. Kāti rā! Kua haere tātou. He puoto, he mīhini horoi kākahu, he mīhini whakamaroke kākahu, ērā. Haututu, kia tere! Ko te ruma whānau tēnei. Ko te tūru roa tēnā. He poaka whakaata tēnei. He reo irirangi tēnā. E koro, he aha tēnei? He kōpae puoro tēnā. Kia ora. E koro, he aha tēnei? He ripene kiriata tēnā. Me haere tātou. Me maumahara, kia āta titiro, kia āta whakarongo, kia pai ai ngā mahi. Ko te rūma horoi tēnei. He puoto tēnei. He uwhiuwhi tēnā. He wāhi tuku para tērā. He pani niho tērā. He paraihe niho tēnā. He hopi tēnā. Ko te rūma moe tēnei. He moenga tēnā. He kāpata kākahu tērā. He paraikete ēnā. He pani ngutu tēnā. He kākahu moe ērā. He paraihe, he heru ēnā. Ko te kihini tēnei. He tēpu tērā. He pāka makariri tērā. He tō tēnei. He pēke paura parāoa tēnā. He tahitahi tēnā. He tīkera tērā. He puoto, he mīhini horoi kākahu, he mīhini whakamaroke kākahu ērā. Ko te ruma whānau tēnei. Ko te tūru roa tēnā. He poaka whakaata tēnei. He reo irirangi tēnā. He kōpae puoro tēnā. He ripene kiriata tēnā. Kia ora! That was very good! Ka mau te wehi, whānau.